Hage Telemura Thana Police nihinjak kamia Dr. Biswajit Debbarma. Tamni bagin higenor jotono semano bokaisa Telemura amcayo tiprasarwngni hamkraini bagi hati kasi tiklaimani hasungni khuri hinui amono tuyi kwbangma kok tuma asai jagaro forest ni under klayu rokhnui tai kwbangma rule tongmani violation rok klayu hnui hage bongni raida bojak bor raida ni bisingtini samung khlai tongo nai mothang bedek rok hage tabu kok ngka haisi o je raida bojak mani amo tiprasarwngni jorao siminda raida bojak kubuni bosong rok kwbangma forest ni under klaijak je jaga nai tongmani amorok ngakai raida bojak ya aja kha raida theba jaya haida tep tep kha je ADC ni jaga je forest ni jaga hni tag rejak bomong rejak amono kwbangma koloni slamui ayang nani borok fainino jaga roi a jaga o settle khlairi tonimani amonga ga forest ni under klaya hake raida to thingno raida maintain khlainya nango haipana tamani bagi tiprasani jorao ngakai amam tingna nang jesa jaga panang thung naina di montang jaga panang thung chini tiprasarong ngakai a jaga o patta botongo haipana se amon nong jaga ya forest under klayu hnui butok khlaiye a jaga ni norna nai mani a jaga o amoni bagi ni tiprasarok chana kre ningna kre bolong bisingni mukitin khage bazaro phalnani bagi bazaro phalnani chance rejak ya amoni bagi no khairuk jage Dr. Biswajit Debbarma kaisa hati katal khulugrunani bagi tiprasarok na a jaga o chai togi tongmani tai aro dugan no kari remani hayake phalno hake a hati kari remani bagino tabu kwbangma problem ongkhori tongo amo forest ni undero hai irai hinui hake o jaga kok sanai ningke to tebu kwbangma kok sanai no muchungui tongo haipano raida bai muchang yangi thangna amo video kisa gothok yangi thangna ingke nor komeni bising teke saharna ke saharmano nongni bukhani kok rokbo hake ayang nani borok kwbangma tripura bo phaimani thagya hake chung manjak mani ngakai thuruk rongno bising nugo wanjai rongno amsung nugya hake amo tamani bagai nor komeni bising tike sahar mana angbo saimano haipana salia norong sasidi haki tabu Bangladesh bo belai khena uthul puthulungi tongo a jagani je sarkar change ungthakmani yagulo Sheikh Hasina ni je sarkar no pal togere mani a je Bangladesh ni youth rok a jagani borok rok amoni jorani simino a Bangladesh o kwbangma problem create ungkha je a jagani minorities tongnai rok wansa Hindu hayake tei kwbangma minorities tongnai rok Tripuri chini Tiprasa hayake chakma Buddhist Christian jotono a jaga tongnani jala khlaijaka amoni yagulo bo kwbangma Bangladesh ni je minorities tongnai rok yang na ro kharei phaimanu Tripura phana phaimanu hage nung borok no manjakma bo nugla borok tep tep khai bufur phai saupan manglangno hage amoni bagino je Tripura ni tiprasarok SD rok ngakai jaga tongnai ni bagi belai khene kese pungnai tuma hamale chini tabu percentage busuk 30% amo bo tabu delimitation ngakai chini percentage teo komi phana manong ga kayang na ni borok phai ga kai tebo chini tiprasarong ni amo sawi pan manya bo position sogunyo butei chini percentage busugo tolau klegi thangno tuma hamale jesa borok pan ani ke jesa haktor jesa hasteo pan satok jagi tongha ke bo bini dofa ka ham krengke tong tongmani jaga je suki kuno problem krei bini haktor be gana ga bo a jaga o khari phana phanyai amoni bagano chini Tripura bo belai kheno tabo hainani chances tongo Bangladesh ni borok amoni bagano chini Tripura je nai muthang deploy khajak tongmani army BSF CRPF tongmani mokol kusung khema tongnai hayake Bangladesh rok tabuk try khai tongo yang northeast ni jeska pano Pakistan China bai miliwe naharnani bongni Bangladesh ni social media o tabuk khoroksa amdi hake social media o kok salai tonglayo tai chung kok tumani bising tibo chung sahar man horo borok Tripura no Bangladesh ni bohogo hni wansugo amono nahanani belai wana ya hni salai tonglayo tang Siliguri corridor chicken neck phasingbo kwbangma Bangladeshi rok drone deploy khlairi kahani chungkok tumani bisingti sawi manu hage bongne amo je solnai toma hai 12 tabuk tom khanyo hnai hage yang 12 bo yang komila phasing Tripura bai kat khlairi ka Bangladesh no yang Chittagong hill bai Bangladesh no kat khlairi ka aram sini Tripura habangi thangnai te o jaga o kwbangma amsuk je Bangladesh ni refugee phaimani amsuk phaiglak agini hai hage yang Bangladesh ni bisirba kwbang khai refugee phaika amo sobni basic problem engnai ke tiprasarong ni tama male chini tiprasarong population busukba chini tiprasarong jaga kwbang mane ADC tongmani amo joto jaga kisa ka doba kai nai pajang nai haji hage jin tiprasarok je tabuk problem ang tongmani amoni se double triple phana ngai mano hage Dr. Biswajit jin tiprasarong bagai hati katal kare mani tiprasarong bagai je develop khlaina bagai kwbang thairong no tiprasarong re mani amo hayolo was wansuk jaglak
kebo wan sungnai bo tonglak teman male tiprasarok amti je kuno tiprasarok hamkrain bagi samung khlainya thanga ke asa problem create ngunga ke sabla problem amse ke hawinya musungba sabla amti ka problem no amse ke kosto ke soinyai tiprasa be tiprasa na se amti ke problem englai tonglai unga ke besalai he dewalang besalai hai ke bagi tiprasarok ne hamkrain bagi sab ke samung khlainya musungnai baksa buksu tiprasarok salaimani yongla serkaya tiprasarok ne kubunya amo tiprasarok yongla serkaya no omo simi boya tiprasarok kemangma jaga no society ni tibo bakso bukso jaga thancha kreng lai tonglayu tiprasarok taman angamti dorma nangamti dorma angamti jat lai amti korong no khorsa khorong nei jaja ge phanung mano haipena mo kobi kok tirprawo busu population ba 40 lakh 50 lakh hai ka ta delimitation ka busuk jani mong na kunban chaimia haisi tiprasarok ka busu population ora 13 lakh 15 lakh ha ka 13 15 lakh jaga bose tiprasarok thancha kere angamti jat angati dormo nei tonglayu tai tebo hincha kami kaisa sudise hincha anglai tonglayo tai politics ni bag amoka sanas ko kri ka hasi hagi chung amsuk sa mosom sa jaga sa amsuk thancha kri ngakai kubun borok kabangma hagi ka babuting chene ble chungno piring pore khlabe o jaga ba hawi ri phasene ble at kaisa ke hagi ta sa san nan liang tinin video amsung sinai nora video na subscribe khladi te channel na subscribe khadi jotno khulumba kya hambai